Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nga ai re law. Ngwi pyaw ai Hkrismat rai u ga, ngu nna tsawra ai nu wa hpung masha hpunau hpungtsin yawng hte hpe hkalum ga tsun ai hku re. Chyeju dum ga shawng nnan taw ai tsun mayu hku re. Karai Kasang a chyeju a jaw e, Malaysia nawku hpung de sa chyu lu ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, Sara Seng Li hte an lahkawng hte shaga laika ka ya ai, anhte a hpu wa, Maran Zau Doi Kyu hte e hpu wa, Kagun Mai hpe mung, nachying wa chyeju dum ai. Ndai Malaysia nawku hpung hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun yu re. Hpung woi ai sara sarama ni, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hpe hkrum tsup lu ai majaw, grai kabu ga ai. Grai kabu ai hte, hkap hkalum ai, shim lum ai lam jaw ya majaw mung, grai kabu ra lu ga ai, ngu na shawng na taw hta e chyeju dum ai lam tsun yu re. Dai ni anhte hkrum tsup ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai nhtoi mung wa rai rai na, alak ni chyeju hkam la ai shani mung rai taw nga. Ndai shara hta e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun shalai na matu, ahkaw ahkang mung bai jaw ya rai na i rai, myit hta kabu gara re. Dai majaw, anhte hkrum tsup ai ahkying aten hta e, Karai Kasang a mungga hpe anhte n-gun atsam chyawm la na matu, saw shaga yu ai. Hkye la Madu shangai sai, ngu ai mungga hku hta anhte dai ni na mungga hpe anhte chyawm madat hkam la rai na, wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Ngai nga pawan galaw ai 8 ning rai sa, shalai e, KBC la komiti kaw na woi awn taw ai, ndai masing kaba Tinang Chyum Laika sharin hkawng ngu ai hpe, shata masum sharin ai hpe matut na ai galaw hku re. Ndai gaw e, anhte Myitkyina ginwang kata kaw gaw shara manga kaw galaw hku rai nga. Kamai rap de galaw ai, ndai Jaw rap de galaw ai, Myu rap kaw shara lahkawng, anhte group 1, group 2 ngu na anhte hpaw ai. Shing rai nna, Myu Sinna rap de anhte ndai galaw hku re. Sasana mung magam bungli hpe ning nna sharin hkawng galaw ai shaloi, lanam aten re majaw, bat kru ya shani shagu anhte galaw lu ai. Ndai galaw ai hta, lani mi sharin hkam la ai yawng hte gaw, 1600 n yawm ai hku rai nga ai, rap manga gaw dai yang, dai rap anhte galaw ga ai. Kaga Waimaw ginwang ni galaw ai, Guru Sengmaw ginwang ni galaw ai, Shangai ginwang ni galaw ai, re. Anhte shada da sa na ai, sharin ai lam i, ndai hpe anhte shada da ai, galaw ga ai, sara ni hpe i, ndai hpe galaw ai re. Ga tsun ga la nna galaw ai re. Dai hta Waimaw ginwang, Nawng Hkying ngu ai galaw ai maning na, ndai Lanam Chyum Laika sharin hkawng hta, ngai lani mi lakjen sa jaw ai shaloi, shana de gaw, buga hpung masha ni ngai hpe, ndai, nbu bye masum ni, ndai nai zawn re si mai si maw ni, manu mana zawn hkrum na, dai gaw laklai langai lawm ai, hpa ta ngu sai. Ku langai lawm ai jahkrung, ku jahkrung langai lawm ai. Sara nang shada lu jang, wa sat sha wu ta. Ndai chyu chyu yet gaw bang na e, baw sha kau di na sai hte la wa, nta gaw wa yu yang gaw, u ram rai taw nga, grai tsaw ai. Shi hpe yu yang, grai tsawra na zawn i, sat sha mam na zawn n rai, dai majaw dat da, da, dat da shi. Ai, shata masum mali nga yang gaw, ndai u ram ndai wa, u di di wa, u di di wa na kasha hkai wa hku rai nga, kasha sanit hkai. Mani gaw MBC jahpawng la, 50 ning chyu mi rai na, masha manu mana anhte wa kaw wa mana, masha 300 ram mana. Ndai gaw anhte yayi namdung ni galaw ai, mi na anhte a boda ma ni a namdung ni i nga. Anhte ndai gaw ai, staff ni na tsun galaw da. Ndai nkau namdung ni gaw n hkrat mat ai hku rai nga, ya hte ndai gaw sa wa na, masum mali ya man hta, nye a u hkai kasha ni gaw mat mat ai. U kanu gaw dai makau gaw agyin ngoi taw nga, dai majaw ngai sa yu. U kanu ndai hpa majaw ndai ram rap ai i, ngu sa yu. Kasha ni yawng hte gaw le nhkun gaw rawt rap. Dai gaw gaw, shang na matu gaw n loi ai. Dai majaw, u kasha ni pru wa na matu, shingna grai galu langai htan ya hku nga. Mala yaw n lu, o de kagat, e de kagat, yaw dai hku kama, shingna htan ya, n lu hkraw ai. Pawt mayu wa e. Rai timung, ndai u kasha ni hpe matsan dum ai. Dai majaw, n byin sa ngu na, palawng raw kau. Labu, ndai, dawng chyai kau. Ngai yu sai gaw, namdung shang ai nu gaw loi ai n re. Tsawm ra ai nu wa ni. Ndai namdung dingsa shang ai ngu, ya hte ya, ye, hkyap hkyap, masha manu mana lai kau ta ai, namdung shang ai nga. Lai kau du ai hte, kai, kabye, hkyap din din mai n rai nga ai. Hpa mi rai tim ndai hkye ra sai ngu ye, wora maga ni nang, u kasha ni mung, maga ai dai de, n lu hkraw ai, hkawng ai hpyit ai, nye ntsa hpa hte, yawng bai, numsha hta, kaning n chye di, atsawm sha, yawng hte maga la na, langai gaw, chyat si mat ai hku nga, kru sha lu, kru hpe ntsa de, ndai hku na, ntsa de la, ngai bai lung wa, hka agyin shin kau ra, naw byi n wai ai zawn naw nga, ya du hkra ndai shingran naw ran naw nga, tsun mayu hpa baw ta, ngu shaloi tsawra ai nu wa ni, ndai Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa ai ngu ndai hku re. Yawhan a laika daw kaba 3 kaji 16 hpe tinang re ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga, nga Karai Kasang gaw shi a Kasha shatai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang gaw Kasha shatai hpe hkawhkam kasha wuhpun palawng raw kau shangun nna, le, shinggyim masha ni shada da hkye la n lu mat ai madang kaw na ndai yubak mara hpe, ndai sumsing mungdan a chyeju sali wunli bai hkam dagraw la na matu, Kasha shatai hpe dat dat yang, Madu Yesu Hkristu du sa, ndai re, n hkru kaja ai mungkan ga de Madu Yesu Hkristu du sa lam re, hpa majaw Kawa Karai Kasang shangun ai majaw rai nga ai. Tsawra ai hte du sa ai lam hpe ndai gaw mu mada lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mung shangai chyatai sa wa kaw na ai myit tsaw myit dap ai lam n rai, grai shagrit shanyam ai hte du sa wa lam hpe mu lu ai. Mana anhte a hpung up sara ni, sara lahkawng tsun sai, i, ndai hpe tsun sai, grai shagrit shanyam hte du sa wa lam hpe mu mada lu re. Ya, ndai Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai lam a matu shi du sa ai ngu ai lachyum grai kaba re. Mungkan ga na lam hpe hkye hkrang la lu ai sha n-ga, htani htana asak hpe hkye la lu ai lam rai nga ai. Anhte Wunpawng amyu masha ni a lam hpe yu dat yu ga, lai wa sai 100 ning ram hta, hka n chye shin ai, tara n chye daw ai, tsi hkrai hkrai e, kaba ni grai tsun ai e, yaman maya ai, wa n chye htu ai, manam shagram nga ai, masha ni anhte hpe matsat ai, Shan katsing sha ni re ai. Dai majaw, hkrit ai. Anhte hpe hkrit ai. Kadai anhte hpe n pawng la ai. Ga kau ai. Masha ni a ndai lu atai mai de shang na matu manu mana anhte yak ai. Masha ni anhte hkrit ai, matsat ai. Anyi anya ki. Anhte a kahtawng makau hkan gaw, kara hte chyawm ai nga gaw, hpa n masit. Bungli galaw ai mi, ndai shuk ai zawn nga jang, i lang ta ret di na, htu tsun di na, shut di kabai kau ta, lang ta hkrang rap. Oh, yi sa lam hkan hte chyawm ai nga gaw. Dai hku re. Ndai hku na n lai wa rai nga. 1960 ning jan hta, ndai daram du hkra masha ni anhte hpe nawk shit ai hku re. Anhte a kabu, nanhte chye ai, ndai tsan shawng gaw, nta sa mari hpung ra, ndai tsi sara labya gam, anhte hku moi. Nta sa mari na, ndai gaw sa nga hpang. Ndai gaw sa nga hpang ai shaloi, ndai lan ja ndai gaw masha, shanhte sa nga, shana de n rim rim rai jang, masha katsi mat mat re da. Masha ni dai gaw nga taw nga, myen ni, i, htingbu htingpyan ni nga taw nga, shanhte pru wa jang, wang chyinghka la na kata de shang mat. Rai, mau sai da, mau sai da. Hpa rai na ma ning rai ma i, ngu. Rai timung, atsawm n myit yu shi ai. Shana de jau jau, dai lam dai gaw katsi, katsam nga mat mat re hku rai nga ai. Kalang mi na gaw ma manu mana hkrap taw nga dai makau gaw, anhte kabu hte kamoi gaw, gat sa na ngu na pru wa rai yang hte, taw wang hka kaw na tsun rai yang, Kachin ji la mi mu hku rai nga ma, kalang na ma, nga prap dat. Nang Jinghpaw ni hpe jahkrit dat ai ma, nga prap. Hpa kayat shagap kau hpa.